lumka takuk buku rongno busgang salo busgang dino help khai pai ate ke ta san lai tung tar lai thung nangkang ke tar di amti ke phirong na nai hingka hingke ang usgango bai sanjana ni kokti samani rang kifli ridi hai ridi hini jotono social media salai tongmani khnawoi ang dukhu nangoi jolwi o video khaimani tei norok to ani video na oi troll khaileka Facebook hindi YouTube hindi nugui tongo ang comment to phaika kaham bai hamya bai song gangke obona ani last paithak bini bagu video sanamani norok sawo ani bokrok kharab da bokrok grida mental da sogya berida sia kok sana berinya ini sabayo do gangke antini last sanai ang norok no o video ni bisinti tamo saka ba norok asuk mane asuk khamya nok thangka khnadi donation khai help si khaika ha saya sugya nongoi hamdi hinai norok tai se kifildi hini sanlai kai ba obo musang plus sanjana thisi theya ko nangkhangka bini last treatment naruk jagya kifili rokhot jaka bo theya ko na bole bo bini holi tongna bagwi bini o sajangmani holi tongna bagwi phano bithi sai tongna bagwi phano bo paisa rang nang tongko thingno bini nukhungni o bini mama borang hisab rima yang khana thingno bo thokai phano sa khana jesapa nang khana tai kaisa bini ma baba norong no waisa phano sahaja o dara dines no waisa phano sahaja o phatar hawo tongnai no phano gana tongnai no phano ate ki phaipayo thingno norok sawo borok bo sabui maya angkhana haya diba ha emnese sia asu kunu yang asu wansungna ni sia hai tamni gangka phatar haro go thangangka yang hamya bai saya bai jotono confusion thango hingka borok by mistake ati khepano nogo kifli tui phaikana tobo norok le bahaike asu inglia ati khitui phayu hini khnama bai rang kifilna nangnai laina nangnai tanggei ha rang hisab rimeya tangati hin thingno o dara pohot dukhu nangjangmani bo nukha khnaka sing ang bo khud dukhu nangjak ati saman hamya bini mama ati saman chaliya hini no haipano tobo asikai ta sanlai ko di thiya ko bile bo nainan tobo sanani nainani nang tongko bile bo thikya hingke nangkhangke sani nai di orak no ungkha tang sajik thi paikha tabu oino borong no phone help khainani hine so angke direct kok musangjeya waisa donation khai help khai paikha angkangke atiki sanmani hamya ang obono first nuko buino help khai pai tai waisa phirugi nawo hini khnamani obono puila mane ang wansumaya amti khai sin tiprasaro atiki samnai ngnai hinai judi se ani kok hamya manja khanga hamya no wansu lai tongdi norok ana sawo bokhro kri kok sawo ati hini sawo norok tai sawo norok nung khoksa pan ruma tangkha o kong no sa ang khoksa ruthung riya thung ang khoksa ruthung riya thung khna togya kong no ma sawo ati ki ta san lai di bono tai bo naina nangkhai nai phano mangko tilang mangko tamon hingga bini belai no saja go hini si kifliti phayo nangkangka wansungna ringa mistake ngpano jesa kaipano tobo atiki tasan lai di tasan di hini sa ango bidino khai bile atiki tang khodi kthang tongkho taibo tamo ungno jisi chesta khaiman ko orang bai ne thingno bini mama song saliya haipano tobo nai khodi tong khodi kisa asu hui ke social media ni bisinti noro rang sanglai tongkha ka ba norong na ati comment nong khang ka bo joli nai bile dukhu nang nai no bile ha amti khaiman ha me bile kaisa khamya borong inu khungno tiyei jesa pana norok ana trun khale di ang khna tokjak liya ang saka asungno jotono khulumka takuk buku rongno busgang salo busgang dino help khai pai ati ki ta sanlai tung tar lai thung nangkang ka tar di amti ke phirong nanai hingka